They don dey sell go Oshofana. Oshofana don open again. Oshofana don open again. And dem dey sell people in a massive way now. If you get ear, make you hear. The main reason why I'm doing this post is because of my trusted followers who don't play with my matter. No be some yeye people. So to my followers, this is today update. I just want you to learn from this because Oshofana, they don dey open am now, and a lot of our guests that they dey open that place. Listen carefully and share this video for those people who want to listen. Let us know that some of those things, some of those bad things wey dey happen before don start to dey happen again. And wetin be those things? Now this controlling our girls and ending up in Oshofana, e don start again. Again. Yesterday, they get some of our girls, and before they know, all of them were transferred to there. Dem go tell you say work dey, MTG. Dem go call price. Na the Cherika motor go come carry you, na e go come drop you. You go jump, and you go jump, just accept the work. Dem go say motor come carry you. You no go return to house again, no, if you don finish with that. Immediately you enter that motor, you don go. So I beg. Sometimes now they fit still come again now say, okay, take your taxi come. No go. Work wey you no know, no go. This very people wey they carry yesterday now, they tell them say the work, the Cherika na Seraj na e dey. But before they know, they don reach Oshofana. I beg, no go anywhere. You from dey hear this my voice. You, somebody post am for Facebook or they post am for TikTok. You come across it, no respond to it o. They call you for phone, no go. No go. No go. Except you know say you wan go use your body take work 15 or 20,000 Libyan dinars before you go get your freedom. Or your guy or your people go gather 5,000 dinars, take bail you instantly. If you know say na wetin you dey plan for, which I know say no be the plan of any Nigerian in this country. So I beg, avoid them with their dubious character wey they don begin to demonstrate again. So this audio was from my big daddy in Zazu, Mr. Chinedu. That's why I play this voice, no be your voice. According to this girl's story, he said Nigerians in Libya are selling them the ladies in Libya. That is what he's saying. Okay, thank you.